الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Alla ga na kise do tange do sutura do maxa gemme ɲoŋo da. Alla ga na wala halanin sirondi. Alla ga na yampo futu xundunŋa. Alla ga na gollu logo danŋa. O gollunŋa Alla ga ni rono mijantate ŋa yawmal qiyama. Allahumma amin. Xola danŋa wuro moxo be, waxati su o ga baka katime ya na diga nxottinto ko me danŋa. Digamu ku be ni ga o sembendini, ga limanan ka xun jidindini o maxa. I ga seberiyen do tenkuyen jidindini o maxa. Alla ga na seberiye ɲoŋo danŋa. Alla ga na wala halanin siro. Kamane ŋa subhanahu wa ta'ala, suratu Zumar a dali. قل, Muhammad, an na ti, يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Ere kemene ŋa subhanahu wa ta'ala. A da digamen lo faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam senexen ŋa nantana jofandi i komon ŋa. La hawla wala quwwata illa billah. Yere, Allahu subhanahu wa ta'ala kumo yogo ya ga yere ni xere xere. Nanti Muhammad, an na ti i komon danŋa, ya ibadi, en komo, alladhina asrafu ala anfusihim. Komo ku su fedella, komo ku be ni ga xemparan dangi i yonkinin kamma. Komo ku be ni ga da junubun deberi nan dangi haqqen ŋa. Komo ku be ni ga jalli Allahu subhanahu wa ta'ala gingun ŋa. Komo ku be ni ga xube junubuni noxon ŋa, Allan kutuyi noxon ŋa. Alla ma mungu do ya. Alla ma mungu do kome su ya. Komo sire wo, komo bure, Alla ma mungu danŋa. Alla fagara ku komo raga ni gangu. Malgré komo ku junubu ɲangen kasapoyen ŋa. Malgré hari ga jikran kuti nan kiɲe degere ya. A ra wa ɲaana o komo duru ya, o wo neqime ya. An na kome yogo wori, a ga junubun kamma ŋa, an na xosi bari bakke ya, an na xosi kari bakke ya, an ta har sefina danŋa, an ta har a gongo, an ta har killen koyne. Kamane ke subhanahu wa ta'ala, a wi komo mulla. A ta kun komon danŋa, komo ku be ni ga xemparan dangi yonkinun kamma. Komo ku be ni ga lato junubu ɲangen ŋa. An na ti danŋa, la taqnatu min rahmatillah. Hamaxa jikkaran kuti baka Allahu subhanahu wa ta'ala neman ŋa. Allahu subhanahu wa ta'ala neman nan fungan ken junubuni kuyi. An ga da xemparan dangu yi ku be ndebere Allahu subhanahu wa ta'ala neman ɲan fungu kunŋa. Alla tan nan maxa jikkaran kuti baka ya i ke neman ŋuren. An ga kata sagene waxati su mangara Allahu subhanahu wa ta'ala ni dukane ya, a gan tubun laganan danŋa. Maxa jikkaran kuti. Haranga daga angari mangari yonki ɲa bagandi maxa jikkaran kuti. Haranga daga anga jeni ne an nan kiɲe degere ya maxa jikkaran kuti. Tubi kata Allahu subhanahu wa ta'ala. An junubu ngi kiɲe degere suyi. Maxa jikkaran kuti baka Allahu subhanahu wa ta'ala neman. Kemene ɲimmi ya dalen ke kattanŋa. Kemene ɲimmi ya dalen ke katti komonŋa, komo ku be ni ga jikkaran kuti baka Allahu subhanahu wa ta'ala neman. Komo ku be ni i junubu ɲangen kiɲe degere ya mi ku ɲimmi maxa nanti a, est-ce que Allah wa xa yampanin ke maxa? Allah wa ngangunu nanti maxa ken simma, maxa jikkaran kuti. Allah a wa junubun su yampana. Allah rawa ɲiɲe ke, Allah kome su ga ɲiɲe ke ya xanke ma na su junubu laga na su xafari. Bawni, inna Allaha huwa al-ghafuru rahim. A ke ɲa na xafarindana ɲaŋen ŋa, a ke ɲa na hinnanan ŋa. A ga i komo lagana gi sugandini, a gi rondini hinne noxon ŋa, i neman noxon ŋa. Maxa jikkaran kuti baka Allahu subhanahu wa ta'ala neema ŋa. An kiɲe degere su, an ŋallan kutiye ŋa kiɲe degere su yille kata Allahu subhanahu wa ta'ala. An xa na nimisi keta. An na yille kata kamanen ŋa subhanahu wa ta'ala. Yala xisa mo jofa ŋa wa. Sere ke be ga da kemen seren keni. A ga tuubi kata Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah ga da tuubu laga. Allah da tuubu laga. Ar tan kebe do soro kebe ya ken. A nimisi yi golli ɲaŋinton ŋa. A nimisi nan jofe xempa ya, nimisi yan xempa ɲa. A daga kata sere yogo nanti i na explication mura maxa. Fatanpancinde mura maxa. Yala i ke, i giri ku junubu ni deberi na ke sara haqqe su kiri. Yala Allah o yampani maxa ba. Ken sere xa, hawtu o nta battana ndo tuwana mbaki me yi. Soro yogo no, an ga ni wori battana xoro ɲaana, an ga ni wori an ke sumana tuwana xoro ɲaana, na ti la, tuwana, a tuwa xo kiɲe ken ŋa. Bawoni an do explication, an do fini yogo ne ga na ri ya, ri kati ya, fo ga ta la lesmandini yayi. Tan kata tuwana ɲa yi, a na finu ŋasandaŋa, a na kamene ŋa ni dalun ko ŋandaŋa, a na haqulun taxundu. Bawoni kamene ke subhanahu wa ta'ala gar Qur'ane re to, Qur'ane riya kudo no haqulun ɲa taxundu. Qur'ane meri kudo i na hawjandi, i na konundi. La, Qur'ane riya kudo na haqulun ɲa raga ni taxundu, waxati su na tenku yellon na maxa gelli an sondomen. A ga da katta ken sere ya ti ke de, i ni tan kebe do soro kebe ya keri. Yala kebene ke, Allah, aw yampani ke maxa ba. I ke ki junubu ni geri debe da, aw yampani maxa ba. Ken sere, ken kome, a xa kawa kun junubu ni ya nanti, ah! Allah na yampan ke maxa, a xote ɲani. Allah ra nta yampanan ke maxa. Keme, tan kebe sere, tan kebe do soro kebi, sere bane an toxo a na jofe keme, an ke na ti Allah na yampan ke maxa, an ke ni ke sara haqqe su keri, an do kun tele minni, an do kun yurmu dagan kati minni. A talla yugo lagana na konundi na jikken xoso. A xa ti a ga ɲa ke ɲa keta, Allah ga nta xa yampani maxa, i na xoso continue dubane, i junubu ɲangenga. A da xa keri a dangay, a ɲa keme sere. Hada wori danger. An ga ma sere laga na haqulun taxundi na Allah subhanahu wa ta'ala hinne nda moxo moxon taxun koy Allah kutano ŋa su. An ga toxo a konundini yayi, hakunni Allah kutanu yayi, hakunni kafirni yayi, hakunni yangu bur ɲanganu yayi, an ga toxo. Kenta ken kome yillandini. Kun digamu be na ngi kono, kunti yillandini abadan. La, kunti yillandini. Qur'ane digamu murandi ko ŋa daga na haqulun taxu, na haqulun fe, a na i sage kata kemene ŋa, nan tubi kata kemene ŋa subhanahu wa ta'ala xaran siro. A da ken ɲugo keri a daga. A da kat sere tana xadi, a daga tinni. Alhamdulillah. A ga ta kat ken sere be tuwana ɲani. Awa kitabuntu, awa Allah xallentu. Naam. A ti i ke i da keme sere ya keri. Yala Allahu subhanahu wa ta'ala wi ke tubu lagano. Ken sere ti. An junubu ngo xoro moxo moxo. Inta fungono Allahu subhanahu wa ta'ala neman. Allah wi yampana maxa. An ga na tubi kata kemene ŋa subhanahu wa ta'ala a yampana maxa. Tubun folla xamante xan kane, bawni kiyammu bogo ken xennan ŋa kata kin bakkan ŋa. An ɲonki mu jofe an ŋa an xoron guruban ŋa. Pourquoi Allah ga nta yampana maxa? Allah yampana maxa. Xa na nuxudun xullaxu ko ŋa an da ŋa. An ga dingara be, an ga rexe be, an ga debe be, an ga quartier be. Sikka wo sikkante, nanti ken dingara maɲante. Har sere surunga dono ngi roxoɲa. Sere nga kat kitene na keme sere keri dingara be, i ga korantaxune nan sefanda ŋa an nanti ken dingara maɲante. Idan, an nan dingira ke raga, an na fara xo, an nan daga dingira tan. An xeerindi ke ɲa. An na tuubi kata kemene ŋa subhanahu wa ta'ala. An na girindi an ga dingira be, an na daga dingira tana. Ku dangira wandi na ɲaxe muru na ngira sigindi moxo kebe. A ɲa kundu ɲa. At alhamdulillah. A sage kata kemene ŋa subhanahu wa ta'ala. A da tuubu muru kemene maxa subhanahu wa ta'ala. A daga. A giri ken dingira xase be a ga ɲi ya ga tele a umuli daga dingira tana. I n daga quartier tana, i n daga debe tana, i n daga bire do. Allah xosa ɲa, a ga killen ŋa, a yonkin bogu. La hawla wala quwwata illa billah. A xosa kara killen ŋa. Kammu melekanin do, kammu melekanin li katey, aljanna melekanin do jahannama melekanin. Jahannama melekanin na ti i ke, i kuɲa foni fure ke. Bawoni a ri keme sere ke. A aljanna melekanin na ti ayo kuwa foni. Bawoni a tubi kata ga kalla. La hawla wala quwwata illa billah. Ken palle, yugo yogori, nalli na kiitan kuti na xanŋa. Ken gari a ti, har xencen den deberi. A ga giri debe be, a daga tege debe be. A do minde tintenni. Yela a ga giri debe be, a do donon tinten ɲagini su. Hana wara jahannaba melekanun ma. Yella a ga tangana debe ke be, a ga tubi na, a ga tangana debe, yella a ga dono ɲa tinten su. Hana wara aljanna melekanun ma. I ri xencen den deberi. I ri ɲi a ga tangana debe ke be. I ri ɲi a do dono ɲa tinten. Aljanna melekanun do ti daga. I da yonkin daga. Allahu akbar. Kamenen ŋa subhanahu wa ta'ala yampana ɲa, yampana xore ɲa na an junubun ŋa kiɲa degere su. Sage katta kamene ke. An kana gundo ragando kamene ke na xanŋa an ga tigitini kenŋa. Har soron ga nta xala. Maxa dunŋe soron ga bakka a gundo be ga do kemene na xanŋa subhanahu wa ta'ala. Wurdun sallun deberi, sumen deberi, nafilanun deberi. An do kemene ke na xanŋa subhanahu wa ta'ala. An kana kella duraga. An na sadaxan bakkun deberi. Dur xoto gundo tigiti an xa do kemene ke na xanŋa sere wo sere ga nta ken gundo to an do kemene ke na xanŋa subhanahu wa ta'ala. An ga na ɲa yaxare ya. Gundo tigiti an do kemene an kaman na xanŋa. Haran kina, haran kina maxa mati. An xa yugo gundo tigiti an do an kaman na xanŋa. Maxa haran dunŋe an futta ɲaxare ke ga matine. Remme gundo tigiti an do an kaman na xanŋa maxa dunŋe haran sarano ga matine siga tanga xin. An xa do kemene na xanŋa, gundo na ɲa an do kemene na xanŋa. Nga sikiti kenŋa, nga ken tangana. Sere wo sere ga nta ken xalanŋa, an bana do Allah subhanahu wa ta'ala bana na xala. Ken ɲa sadaxan bakke ɲa yo, ken ɲa sume ɲa yo, ken ɲa wurdun sikku ɲa yo, ken ɲa moxo masu, an xa na golle tigiti, ken golle gundo ɲagine an do kemene ke bana subhanahu wa ta'ala bana ga xala. Komo ŋa Allah maxa. Wallahi, gundoni yani maxa i do kemene na xanŋa subhanahu wa ta'ala. Inta mulla sere wo sere ma ga matini ken kun gundoni. I wo soron jarna, seren ta matini. I wo soron lombon xaranŋun tugani danŋa, seren ta matini. I wo sumini, seren ta matini sumu waxatini. I wurdun sikki, seren ta har matini nanti ku do wurdun sikken me. Andi hari gana goma, anta hara tunu nanti ke fagen ke wurdun sikkane yana wala ga sumana xore ya. La. Amu duye yimmi alo sere maga matine. Gundo be ngi do kamene ke na xanŋa subhanahu wa ta'ala. Xa o meti yogoni xalle. A ga na wurdun sikke bare be sinan no xonŋa na to ala xami. E wuri mene ku wi sikkene. Kon ko ngana nan tan nan gollo mbangande soronda. Idan, Allah komo. Tubun folla xumu yintiyan waxatin su ko xamanten ŋa. An xa na xemparan gollu mu keta ŋa nan ɲille katta, nan sage katta kemene ŋa subhanahu wa ta'ala. Kuda Allah subhanahu wa ta'ala, a na yampo su su ko xamanton maxa. Allah subhanahu wa ta'ala di kitten futu kattoya. A di kitten futu katti komu lampunton. Komo kube ni go xube junubu ni noxon ŋa kemene ŋa subhanahu wa ta'ala. Futi ni katta ŋa nan tannalli. An na maxa jikkaran kuti bakka yi ke Allah subhanahu wa ta'ala nema. Maxa jikkaran kuti. Maxa jikkaran kuti. An ɲa yaxare wo, an ɲa yugo, maxa jikkaran kuti. An ɲa lemine, an ɲa xirse, maxa jikkaran kuti. Mahma kana, an junubu ŋa kiɲa moxo dingira su. Xempare, an xa na xempare ke sigire xay keta. Xempalle, an na tin xa sigire xen yeri jay. Sigireti minne ndi xempayere. Maxan sefende ndi xempayere. Modin talibo n fréquentande nga ndi xempayere. Soron bonande nga ndi xempayere. Dingira maɲanto n fréquenté nga ndi xempayere. Numéro ni tummi wutu WhatsApp kamma ŋa, An ga soron trompandini ti ya, ni xenpare. O fo gabe xalade. Allah ga na xeeri ɲoŋo da. Allah ga na kise do tange da sutura do maxa gemme ɲoŋo da. Allah ga na wala halanin sirondi. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.